Oh, shit. Come suck off yuh lips then. Yo, it's your boy Prince, and I'm back in the place with another epic video. Bro, why yuh keep doing that? Mi feel that way. So, mi hope yuh enjoy it. Yuh see, this video we have a call Father Geese and tell him seh, yo, mi set a link fi him, yuh see it? Set a link fi him, 'cause him a watch him bout mi and have a girl and everything. So, I bring this friend, Tickaz and everything. Nobody nah see nothing. Nobody, yuh know, nobody nah see yuh man property. Whoever him may be, what. Anyways, mi hope yuh enjoy. Please like, share, and subscribe. Don't forget to comment and go to Q and check it out, because there's a very embarrassing video of myself on it, and I don't tell you them. Yuh want to tell them what kind of video? Guys, just go over mi channel. Mi channel name a Q Darby, and Q is spelled QULI. I think everybody from the subscription can spell the name. They're not that dumb. Or they're not dumb. Most people spell the name wrong. They spell it with Y or something. Name dumb. Name unique. What? Unique like me. Period. You know, you know. Bro, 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 stop saying that. Period. Period. No. So, like, share, subscribe, don't forget to comment, yuh see. And hope yuh enjoy. And comment down if yuh want mi do more collab with Q, yuh see mi? So, here we go into the video. Into the video, we a call him because him nah show up, mi, yuh see. Coronavirus. Come on, Gizmo, Gizmo, come online, please. You're not boring. Come online, Gizmo. We know where this nigga gone. Where they? You still have him number. Gizmo famous. No. Him just did call mi 14 minutes ago. Where this brother yah gone? And the man online, yeah? Your Wi-Fi, bro. The nigga online. Look here, rain a fall and people Wi-Fi don't work with rain. Your Wi-Fi don't like me. Your Wi-Fi adjust to the phone now. Alright, she go through there now. I'm gonna show him back because your Wi-Fi, I don't know, warm teeth. Slow as shit. Duh. Oh my God, the first person to admit to that. But that true, yo. Thugs, answer the phone, nigga. The nigga was just online, I tell you. The what? I tell you, no, rain, I need to go find somewhere else, you know. I wanna hear one name this. What? Brother, no, you know mi a talk. You fishy, bro. Why find that? You know mi a talk. Like how What happened, like how Kyle and my brother, Ryan, Kyle and bredrin dem. Your man. Brother, and your man dem. No, your big crush dem. What? Your big crush dem. And I say, Mister Tool Boss, Tool. These are, yo, we're gonna just wait till he show up back, you see, because we a call man, him nah answer. But Prince and I'm back, you see, so we just forward back and Giz start show up back, you see, so mi a call man, tell him wah gwaan, so mi set a link fi him, and mi show a picture of himself to the girl, you see mi, and the girl seh she kinda rate him, you see, so mi a see wah him a seh. Video call or? No, brother. Why? Nah video call, man. Even though I'm a G. Dead. No, yo. You see, he talk about call. Probably on me. I don't know, the nigga was just calling me and I don't know what took place, so I have to wait a little 5 minutes. Watch him where they have new status. You ready? Here we go. Oh man! Wah gwaan? So I get up on the road so. Yeah bro, something mi a show dem tell yuh, daddy. I know what mi do, and something mi set fi yuh, you see, mi set a link fi yuh with a nice Tickaz, you see, brown Tickaz girl, you see. No, no joking, you see, mi, yo, easy yuhself, my brother. A serious thing, you see, bro. She rate yuh. That move so this dog. Easy. Yo, brother, I easy one thing that nobody nah go know. I be setting link fi yuh, bro. Yeah, move this link, so, brother. Mi no care. So seh yuh a go roll. She seh she rating, at least talk to her and see what she a seh, yuh see? No, sir. What mek? A who? What the fuck, a who? Mi just wanna know who. No, I tell her, she introduce herself, yuh see, bro. When yuh wanna talk, yuh get to know her, yuh see. Talk, oh, where? Mi deh right beside her and she seh mi fi call her and she kinda shy, yuh see. I do? No, bredda, easy yuhself, no, bredda, Gizmo. A dis yah, dis ting, yuh know, dawg. Mi like seh mi a done. Just at least talk to her and see what gwaan, yuh see. Yuh liar, man. At least she seh she waan talk to yuh, mek she hear what she a seh. At least listen to what she a seh. Yuh see mi? Bredda, mi nah cheat pon woman, bredda. Alright, mek she send mi her number. Send mi her number. Easy now, bro. Talk to di pinch. Yo, mi seh send mi her number. She already have yuh number, bredda. She a text yuh. Mek she text mi now. Yuh want her to text yuh now? Yes, sir. Her phone battery dead. Phone battery dead, though. Yeah, she her phone battery dead. Sir. Gizmo. Yo. Wait, sir. Mi a talk. Yo, wait, sir. Di nigga loyal to yuh woman, no joke. That's why mi thugs dem, yuh know. All a mi thugs dem, once dem deh, dem loyal to yuh. Don't diss Kyle, cause Kyle did know seh a prank. Tool boss. I wonder how him part. Yo! Mi a seh, bredda, she have yuh number, but her phone battery dead right now. She a charge her phone, yuh see it. So mi a seh, she waan talk to yuh. Yeah, bredda, mi a send it, but at least talk to yuh pickney, dawg. Mi get, yo, mi mek yuh pickney hopes go up, yuh know, bredda. Yeah, move so, bro. Bredda, mi a reason. Di pickney right next to mi just, she go introduce herself, yuh know. Yeah, mi a hear yuh kinda break up. Alright, alright. Send mi her number and mi a go talk to her right now. Alright. No, it's not. Yes. Mi a send, mi send yuh her number. Yuh a call her? Eh. Easy yuhself, no, Gizmo, yuh a move so. Gizmo, I don't know YouTube, no. Alright. Hello? Yuh good? Weh yuh seh? Mi nuh up to nothing, mi just deh yah. A look pon yuh picture. Yeah, look, I might be good to that. Yuh know, go on by school side. Weh yuh seh? Go on by school side. Weh yuh seh? Mi nuh hear yuh. Yuh know, go on by school side. Yuh good, yuh know. Man, little girl, yeah, how much? Sorry, sorry. Oh, yuh call little girl? Listen to mi, yuh hear? Don't mek it back in your ear. Yuh school work important, don't worry about no man right now, yuh hear? Yuh hear mi seh? Who tell yuh seh mi a likkle pickney? Mi a nuh likkle pickney. Listen to mi. I would not a likkle pickney. Di school work important, yuh hear? Don't worry about no boyfriend. Respect fi dat. Don't follow that. Gizmo, mi hate yuh. Mi hate yuh. Mi don't like yuh, Gizmo. Ah, mi seh, see, listen to mi, focus on yuh school, yeah? Yuh can't talk about man, yeah? I saw it, same so, yeah? Same so. Gizmo, don't worry yuh head. I see same so ting set, bro. Do di two. Fi two, man. Yuh see it? Yeah. Eh? Mi get straight A inna school, man. She get straight A inna school, yuh nuh hear weh she a seh? I don't lie, a real mess. Joke. Straight A fi true. Mi a hear yuh. Dis nigga ever chat to somebody? Eh, mi a listen to yuh, massa. See yuh dance a go on, man. Yuh dance look like it a go shot. Nuh know if it can get fi mek it. Mi nah talk bout, mi a talk big girl. Mi nuh waan talk to no man. Talk to Gizmo. Talk to Gizmo, 'cause mi nuh know weh dis man yah a go deal, boy, yuh want. You want a girl video and all that. Him seh him nuh waan talk to no man, a girl him waan talk. Like, yuh nuh waan talk to no man. Talk to mi then. Friend. The other way around. Exactly. That yard. Yuh know what? Wait. Listen to me, yeah? Listen to me. The pickney now. Yeah. Yo, yo, wait. School right now, can't worry about pickney. School nah run away, and baby nah run away. Yeah. Yeah, mi hear weh yuh seh, bro. Dis man yah serious. Mi hear weh yuh seh. It's a prank, yeah. Turn into Alexa. Eh? People, my tongue, somebody read this. Please, big up yuhself. But mi can't believe dis nigga seh more about Britney. I am not ready for a child. Mi doubt it can give birth. Yuh can't do push me. So what mek yuh think seh mi a go do nothing, Giz? Yuh think seh mi a go do nothing? What? What is it? What mi think or what mi know? You know what? I'm not gonna say anything. But I ain't gonna do nothing. She got her man. And mi just by myself, you know. She got her man. She got her man. Me, I take that way. My body come down. Wait a minute. You gonna do what? Mi lost at first. Look, Gizmo just mek it tea sec. So Gizmo, yuh waan tek people dem pickney from di, tek a man from di girl? Hmm? Tek a man. No, sir, mi nuh want that. Borrow it. No, sir. What? Alright, mi G. She just can't chill. Come chill with mi and watch and think that if anything, just go and just tell her. Bro, Netflix and chill. My friend dem a di G dem. Yuh see? Netflix and chill. But anyways, this, yuh see? She not feel like mi. But mi a go love her. Yuh see? She not feel mi a go love. Ah, my dude, my nigga. So dis prank fail, Gizmo find out seh a one prank and him end up turn to one lecture and then him start talk. So mi tell him seh she have her man. Him turn it seh, yo, him a tek her. So mi nuh know how Gizmo a do dis ting, but anyways. Hey, hey, yuh can't stand up on camera, yuh know. And that's serious though. Gizmo a di real, that's it. That's what we a talk on camera. Talk to girl, want see her face too. Oh, shit. Come suck off your lips, then. Wait a minute. Yuh call. What? Baby, I go in later. I'm gonna be a suck off your lips, eh. Oh, what, I gonna bring that. So di nigga literally deh right here, so di man a video call when yuh see it deh, so mi nuh know him a date. Di nigga literally. That don't breathe, yuh know, 'cause man put a youth in there, yuh see. First idiot at what school? Now we got Oh, hear dis nigga. I ain't gonna be no dad, bro. 22 pickney him want, yuh know. Eh? That mi a tell yuh, yuh know. Weh yuh seh? 22 pickney him want, yuh know. Two pickney yuh want have? One boy and 21 girl. Why you laugh? Man seh, ah, one boy and one girl. Same much time as well. But more and care, more and care few still, nah lie. What you mean by few? You know, few. Yeah. I kill, you know, people kill me, you know. Zach, oh, you listen to a story, Zach. Go for more. You can't call it 9 night. 'Cause big something, you know. Yeah. One call you later, you know, 'cause man, show me the 50, you know. You know what? We end this video. Leave me alone. Yeah, boy. Let I end this video. Because di things deh get more fi mi. Mi hope yuh enjoy, like, share, subscribe, and don't forget to comment, and mek mi dem two get it. Yuh try cut out dem deh every day, yuh know. Said I walk, said I walk, said I walk. Said I walk, said I walk, said I walk. Said I walk, said I walk, said I walk. Yeah, yeah. They was hating 'cause I'm popping. Try to hold me back, but I ain't never ever stopping. All this money on me, I feel like I just went shopping. She was tryna cut, but I told her